A premira cu aña 2016 lo tuma un aña pa locual ta e cantidad di bishitantenan crucero pa Aruba. E prome dos lunanan a habri cu 30 mil turista adicional cu a yega nos isla. Lamentablemente no ta un secreto cu barconan crucero ta cambiando nan itinerario na bienestar di nan negoshi. Aruba geograficamente ta ubica un poco leu. E scenario ideal lo ta si por logra aliadonan den nos region pa sigui atrae barconan pa aki banda. Esaki ta netamente locual mandatario encarga cu turismo ta trahando riba dje y na Panama pa yega na un acuerdo concreto. Bon, mi tin cu bisa cu e reunion a bay sumamente positivo. Un reunion cu a inicia eigenlijk for di aña pasa na momento cu tabatin encuentro hunto cu presidente Varela na Miami y cu minister Him. Y ayera en berdad e tres ministernan a bin hunto, e minister di Colombia den e caso aki a disculpa su mes, pero tanto minister Raghunath di Corsou, mi persona na Aruba y tambe minister Him a reuni cu e alto funcionarionan y embahada cu ta staciona naturalmente akinan na Panama Hulandes. Y mi tin cu bisa cu nos tabata riba un liña pa loke ta trata e strategianan cu nos ke sigui pa futuro, e aliansa a base di e MOU cu Minister President tambe a firma cu Panama aña pasa, caminda cu a duna seguimento na esaki di biaha y awe nos ta wak caba cu trabou ta worde haci caminda cu e tema pa loke ta trata barconan crucero, sabiendo e retonan cu ta bay tin den futuro y cu ya caba ta worde confronta cu un demanda hopi halto y riba na unda e liñanan crucero ta scoge naturalmente pa loke ta e miho negoshi pa nan y hopi biaha ta reubica esakinan sin naturalmente tin na consideracion e destinacion pa cual nan tawata negoshando cu nele. Danki Dios pa Aruba nos a mira cu e prome dos lunanan 2016 manera cu awor a pronostica a bay sumamente positivo, un crecimento di casi un 30 mil pasahero crucero extra den e prome dos lunanan aki, manera cu nos a bisa 2016 lo ta un aña grandi tanto pa e pasahero crucero como tambe esnan cu ta bay di estadia na Aruba, pero naturalmente bo ke prepara bo mes pa futuro y sigura cierto negoshonan pa loke ta trata e aspecto di barconan crucero cu tin cu bishita Aruba. Y den e cuadro di e cambionan tambe cu nos ta haciendo na e momentonan aki na waf di Aruba, awor cu a move e container haven pa Barcadera, ta habri oportunidadnan nobo tambe pa combersa y tin alianzanan nobo. De inmediato nos a reconoce tres area cu nos ke bay explora y naturalmente elabora riba nan. Uno ta nos ke bay tin encuentronan cu un par di e of diferente di e e liñanan crucero cu ta biniendo awor aki pa Aruba y naturalmente mira con nos lo por un sostene otro. Panama un pais grandi cu hopi posibilidad y manera bo sa cu tin un inquietud hopi grandi pa por haci uso di e Panama Canal cu normalmente barconan ta paga sigur rond di mei miyon dollar pa por pasa den esaki. Kier naturalmente cooperacion cu Aruba y Corsou mirando e gran cantidad di pasaheronan cu nos tin compara cu Panama. Aruba ta ricibi riba seishen mil pasahero mientras Panama tin doshen mil pasahero. Ke ben tin un win-win situation sigur cu si nos haci un aliansa cu otro. E di dos punto di atencion ta por ehempel cu ke crea di Panama un un home porting mirando e conexionnan cu tin cu Copa. Copa tambe lo ta un partner strategico den esaki y naturalmente bo ta crea e circulo cu Aruba cu Corsou y posiblemente Colombia, Colombia tambe den djele. Y e di tres naturalmente ta un opcion nobo cu nos a trece riba mesa caminda nos ke crea un tipo di rutina Entre e diferente islanan baña mi asina nos ku ta hopi abou, sùit den Karibe, huntu ku esnan ku ta mas serka di nos pa krea un tipo di baña mi asina ki rotashon nobo, kaminda ku esaki ta inkluí ku bo por baha i keda tambe na e islanan un òf dos dia òf mas tantu i despues bo por djis subi e next barko ku ta bole pasa i pasa na e diferente destinashonnan ku ta un tipo di step on step off di e barko ku ta algu nobo ku ta wòrdu kreá un produkto nobo tambe ku por haya atenshon naturalmente internashonal ku ta algu ku nos a presentá tambe komo Aruba i ku a kai den bon tera tanto serka e gobernantenan kila na Panama koleganan minister komo tambe di Kòrsou ku nos a komprometé ku e tres áreanan aki nos lo mester bai traha riba nan a korto plaso. Minister Otmar Oduber reuni cu Minister di Panama Gustavo Hem, Minister di Corsou Eugène Rhuggenaath, Embahador di Reino Hulandes na Panama Dirk Jansen, Ehecutivo di Corsou Port Authority Raul Manota y tambe presente na e reunion tabata Sra. Ranella Chingashu, Directora di ata. E reunion a fungi como e prome paso pa hunto. Crea un ruta atractivo pa barconan crucero sigui bishita e area Caribense aki.